Yma'n gorffwys mewn llecyn tawel, mae un o arwyr chwaraeon mwyaf Cymru, fu farw bron i ganrif yn ôl. Bachgen o gefndir tlawd a fwrodd i brentisiaeth yn bocsio mewn ffeiriau teithiol ar hyd e Cymru. Ath I ddawn ag e ar draws yr Iwerydd a chafodd I goroni'n bencampwr byd. Dyma un o'r sêr chwaraeon cyntaf. Dath 100,000 o larwyr i'w angladd. Dyma'r angladd fwyaf oedd Cymru wedi gweld eriod. Gŵr o dras Gwyddelig, ddoth yn arwr Cymreig, yn Gatholig cryf, yn gamblwr mawr, yn ŵr hynod o hael, ddoth yn ffigwr chwedlonol. Gyda'i ddawn chwim yn y sgwâr, byddai'n un o 2 ddiwylliant a 2 ffordd o fyw yn y de Cymru ddiwydiannol caled. Y cyntaf mewn llinach hir o focswyr byd enwog o Gymru, roedd Jim Driscoll yn Meistr y Sgwa. Mae'r 4edd ganrif ar 15, falle y ganrif fwyaf ddramatig yn hanes Cymru. Poblogaeth y Rhondda oedd yn llai na 1,000 ganol y ganrif. Yn erbyn diwedd y ganrif, roedd yna 160 o filoedd o bobl wedi heidio nhw mewn morgrig yn y Rhondda, yn gweithio yn y pyllau a rhoedffyrdd ac yn y blaen, ac yn gyfrifol am allforio glo gorau'r byd I 4 ban y byd. Codwyd Jim Driscoll mewn tref yn y 1880au, oedd yn tyfu'n wyllt. Roedd Caerdydd yn ei anterth. Ond fe'i codwyd mewn ardal arbennig iawn o'r ddinas, ardal a enwyd yn Little Island neu Iwerddon Fach. Yma roedd dros 200 o dai wedi stwffio gefn wrth gefn. Cartre I 1,000 o fewnfudwyr oedd wedi ffoi newyn mawr Iwerddon, lle llwgodd miliwn o bobl I farwolaeth. Ymfudodd y rhai nath oroesi I ddechrau bywyd newydd. Yn ei Cymru, helpodd y Gwyddelod draws newid Caerdydd yn fetropolis glofaol. A nhw nath adeiladu'r rheilffyrdd I gario'r glo o'r cymoedd I ddociau Caerdydd. Ac eto, gorfodwyd y Gwyddelod I fyw yn rhai o ardalodd clota'r ddinas. Roedd Iwerddon Fach ardal ddosbarth gweithiol gyda strydoedd hirion o 2 teras. Roedd y lle a ffiniau penodol gyda rheilffordd ar un ochr, enghraifft y dociau i'r de. Ac fe roddodd hyn hunaniaeth benodol i'r lle. Teimlad lle roedd pobl yn edrych I fewn ar eu cymuned eu hunain ac yn teimlo I bod nhw'n perthyn i'r ardal arbennig yma, efallai yn fwy nag I Gaerdydd gyfan. O'r 1850au, roedd afiechyd a tlodi yn rhemp yma yn Iwerddon Fach. Roedd diffyg glendid yn magu clefydon a'r ardal yma o Gaerdydd yn enwog am ei anfoesoldeb. Gyda rhio'r gweithfeydd dir a thwrw'r trenau, doedd y lle byth yn dawel. Roedd yr ardal yma Newtown, sef yr Little Island o'n nhw'n galw fi mewn gwirionedd, yr Iwerddon Fach yma. A roedd hi'n gymdeithas glos, gynnes, gymdogol, ond os dim roedd hi'n dlawd iawn. Roedd amodau byw cyfleuster yn anodd. Chymod, fawr o gyflenwad dŵr, iechyd yn wael, cyfradd uchel o farwolaethau, ac teuluoedd mawr yn aml yn frwnt. Dyna fel yn cael ei ystyried gan y gymdeithas mwy parchus Caerdydd. Roedd Jim Driscoll yn uniaethu hun â gymdeithas yna a nath e byth I gadael hi. A mae yna focswyr eraill oedd yn gadael, wedi gadael y cymoedd, fel a Freddie Welsh, oedd yn gyfamserol a Driscoll ath e draw I fyw yn America. Oedd hyd yn oed yr enwog Jimmy Wilde wedi gadael Tylerstown o'r Rhondda Fach I fyw lawr yn y Bari. Ond fe aned Jim Driscoll yn Newtown, bu e farw yn yr un stryd hyd yn oed, sef Ellen Street.
Yn ystod y 60au, cafodd Iwerddon fach I dymchwel yn llwyr a heddi does dim ar ôl o'r hen gymuned Wyddelig fywiog. Ganwyd Jim ym 1880 a phan yn 7 mis oed, lladdwyd I dad Cornelius mewn damwen mewn iard nwyddau yn y dociau a fflymiodd y teulu yn ddyfnach I tlodi. Yn gyntaf, bu'n rhaid i'r teulu symud I dŷ, oedd yn bosibl I fforddio. Ond yn ogystal â hynny, roedd y fam Elizabeth yn gorfod mynd allan I wneud gwaith caled yn dadlwytho tatws o'r llongau yn y dociau, gwaith arbennig o galed ar gyfer unrhyw un yn y cyfnod hynny. Drwy'r bedwaredd ganrif ar 15, roedd drwg deimlad tuag at y Gwyddelod wedi bod yn berwi ar draws De Cymru. Ro'n nhw'n barod I weithio am gyflog is na'r Cymru. Yn amheus iawn o'r Catholigion, byddai'r Cymru anghydffurfiol yn ymosod ar eu tai a'i heglwysi, a dath y Gwyddelod yn warchodol iawn o'i diwylliant a'i treftadaeth. Mae hon, y gymdeithas yma nawr sydd wedi datblygu yn arbennig yn yr ardaloedd diwydiannol yn y de, yn gymdeithas o fath newydd, a'r raddfa nad ydy Cymru erioed wedi I brofi o'r blaen. Ac y mae nawr twf cymdogaethau, cymunedau newydd, sydd moyn datblygu rhyw ymwybyddiaeth o berthyn o hunaniaeth ac maen nhw moyn mynegu'r hunaniaeth honno. Sut mae'n gwneud hynny? Trwy sefydliadau sydd yn cynrychioli nhw. Allen nhw fod yn gorau, allen nhw fod yn fandiau, allen nhw fod yn dimoedd, pêl-droed a rygbi, neu allen nhw hyd yn oed fod yn focswyr. Roedd Eglwys Gatholig St Paul yn ganolbwynt bywyd yn Iwerddon fach. Chwaraeodd ran bwysig yn ablygiad bocsio. Sefydlodd yr offeiriad glybiau bocsio i'r ifanc fel ffordd o feithrin hunan ddisgyblaeth a pharch a'i cadw allan o drwbl. Byddai crefydd a chwaraeon yn dod yn rhan bwysig o fywyd Jim ac yn enyn ynddo gariad dwfn at ei gymuned. Roedd chwaraeon yn rhan annatod o fywyd hamdden y cyfnod ar gyfer pawb, ond yn arbennig felly ar gyfer pobl tlawd. Roedd chwaraeon yn cynnig dihangfa o'i hymgylchiadau gerwyn bob dydd, ac roedd bocsio yn rhan annatod o'r diwylliant hamdden hwnnw. Mae'r Cymru a'r Gwyddelod wedi cael dylanwad mawr ar y gamp, a enwedig ymhlith y dynon bach, chymod, y flyweights, y featherweights ac yn y blaen. Pan o'n i'n tyfu lan yng nghefn coed ger Merthyr, oedd bocsio yn rhan bwysig iawn o'r bywyd y teulu. Ac oedd yn had cu wastad yn sôn am y pengampwyr yma o'r gorffennol. Roedd Jim Driscoll, Freddie Welsh a Tom Thomas yn rhan o'r cyfnod eiraidd yma yn hanes bocsio. A fel cenedl, i ni wastad wedi parchu'n pengampwyr yn fawr iawn. A wy'n credu bod hwn yn meddylia bobl ifanc. A maen nhw'n gweld, fel oedd Jim Driscoll wedi gweld, gall y sgwâr cynnig ffordd allan o tlodi, ond mae'n dod â rhywbeth llawer yn fwy na hynny yn y diwedd. Nid dim ond ffordd allan o tlodi, ond parch y gymuned. Roedd y Jim ifanc yn ddigon hen I dystio dros ei hun y torfeydd mawr ddath I Gaerdydd yn Ionawr 1888 I gyfarch John L. Sullivan, y bocsiwr Americanaidd o dras Gwyddelig. Yn bencampwr pwysau trwm y byd, fe oedd un o'r ser chwaraeon cyntaf ac eicon y cymunedau Gwyddelig ar ddwy ochr yr Iwerydd, fel y byddai Jim Driscoll ei hun maes o law. Fe ddechreuodd Jim Driscoll ymarfer I focsio pan gafodd ei swydd gyntaf yn gweithio gyda'r printwyr yn yr Evening Express. Ac yno, wrth gwrs, heb fod mewn sefyllfa I fforddio menig go iawn, felly roedd ef a'i gydweithwyr yn lapio I darnau mewn hen bapurau newydd mwyn ymarfer.
Cyn hir, byddai'n edrych tu hwnt i'r byd argraffu ac yn cael ei ddenu at oleadau lliwgar y ffeiriau teithiol, oedd yn cynnig y prentisiaeth perffaith i focsiwr ifanc. Byddai'r bethau bocsio yn teithio gwmpas de a gorllewin Cymru gyda thimau bach o focswyr a fyddai'n cael ei herio gan aelodau o'r dorf. Now, countess nodi spatial of winle seo, viach na dornala seo, aige hurt na Cayley Corrick, beidir 3 cera cuig uras in aigen lein oni smona sin. Be an marga vi na goni, na gemerk an strancher tuurt aiger an dornali, agus beidir 3 vouta no cera vouta no 6 vouta vi gest, agus da merk an strancher in hasov ag dere na mauti sin jog session an douche. Agus da brishin Begin de gem agus na dornale ela fallum conas dinne a legan amach an a hapig. Fála meg gem agus dar bhrísin hí bonús an a bhahar fa leis an stíl bhí aige, agus comáile sin bhí ardige de geile tuairta bhaile dá bháthair. Roedd Jim Driscoll yn dysgu grefft mewn cyfnod o newid mawr. Yr hen arfer oedd bocsio gyda dyrnau noeth yn yr awyr agored. Ond, ar ddiwedd y bedwaredd ganrif ar 15, daeth bocsio yn fwy parchus, pan ddrafftiodd Marquis Queensberry set newydd o reole, fydde'n trawsnewid y gamp yn llwyr. Mewn gwirionedd, gŵr o'r enw John G. Chambers o Lanelli oedd wedi dyfeisio ar reole yma, ond oedd yn help bod gŵr bonheddig, arglwydd, fel Queensberry roedd ei wedi rhoi enw iddyn nhw. Ac roedd rhoi nawr yn ffurfioli a agweddau ar yr ymladd. Hyd rownd. Sawl rownd mewn gornest. Roedd y gamp wedi cael ei threfnu yn ôl pwysau. Ac yr oedd na fathau, booths nawr ar hyd. Roedd nhw'n grwydrol ac ar hyd y cymoedd yn cael ei rhedeg gan ddynion fel Jack Scarrott a Frank Jess. Oedd yn cynnig i'r gynulleidfa glowyr ifanc llawn ei hunain ac yn fodlon wynebu'r champ fel petai oedd ochr Jess fyny ar y llwyfan, neu wrth ochr Scarrett. Dewch lan i giro fy mewn gamp o ri, mi girau hwnna'n hawdd, meddai rai o'r glowyr tuff yma, ynddo fe? Fe dyfodd un stori amdano fe yn y cyfnod hwn, sef y byddai rhywun yn clymu i ddwylo tu ôl i gefn, ac bydda sofran yn cael ei gynnig i unrhyw un oedd yn gallu i fwrw o fewn un funud. Y stori ydy, wrth gwrs, nad oedd angen talu'r sofran fyth oherwydd allu Jim fel bocswr. Erbyn i ben blwyddyn 17, roedd e'n ennill sofren y mis am ei ymdrechion yn y sgwar. Yn y bethau bocsio, bu'n perffeithio i grefft ac adeiladu stamina. Roedd rhaid bod yn ffit, yn ystwyth, a magu sgiliau amddiffynol da. Rhinweddau angenreidiol i ddelio ar gornestau hir oedd i ddod yn ystod i yrfa, fel mae'r archif ffilm prin ohono'n dangos. When you watch Driscoll in a boxing ring, I mean, I've watched clips of him, you can tell just from his body movement and how he holds himself in the ring and how he stands in front of his opponent that he's got an air of confidence about him, that he's got a sense of belief that, you know, my skill is better than your skill, and I'm going to show that to you. I know Driscoll got a lot of negative, I suppose, talk for being so defensive, but the name of the game is to hit and not get hit. He excelled at that, absolutely excelled, and that's key. You look at Driscoll after some of his fights and he was fresh as a daisy. And that's what boxing's about, hitting and not getting hit yourself. Doedd ddim yn ddyn mawr, oedd e 5 troedfedd a hanner o gwmpas llai na 9 stôn. Felly bydde fe byth yn gallu pwnio i wrthwynebydd i'r cynfas. Ond oedd e'n ei giro fe trwy fod yn chwym, trwy fod yn ddeallus, trwy osgoi a ffeindio ffordd i amddiffyn ei hun. Ac wneud i'r wrthwynebydd yn aml as edrych yn ddwl trwy sgiliau fe ei hunan. Ac roedd hwnna'n nodwedd o ddill Jim Driscoll o ymladd. Dy reir y ceile, hwg dini a wyn leis yn cwrsi rirachan yn na dwrnaliachta hwgad o'r arad yn fer sio. Gwrdd bwyn y spesialtige, gwrdd siabada e ffein y cwrhon cyn agos tridyn i fwc yn gwrdd dini a wadnis trim yn ai. Now, countess na bali is tachti a wyn le dwrnali na banistiacht cliste
éirmúil a bheith aige, chun an flanál ad téirmach a hocrú dó. Agus gan curisteach le daine a bhí ró cumasach dó nó róádó ag an tús, agus hinna rud a rinne siad siún. De réir a chéile curisiisteach go dtí a gine daine a bhí risin an buachantartha nó rud ag an ála mútha. Enillodd Driscoll dros 600 o'r neste yn y bythau bocsio. Ond, dath I fuddugoliaeth fawr gyntaf ar noswyl Nadolig 1911 pan gurodd Joe Ross I ddod yn bencampwr pwysau plu Cymru, y teitl mawr cyntaf a fydden ni daflu i'r llwyfan proffesiynol. Agus da bhrísin bhí a cáil agus na tuairiscín nuachta na méadú de réir a chéile. Bhí anna chumarsáid agus caidrih ag an bhreat an bheag le héireann. Agus tar éis dó a bheith sásta gur a chris sé puinte go bhhéiteach sé don an chéimile níos fuideanna sin, thug siad go London é, agus fuair sé tridaní an sin freisin, agus croigh sé de lucht na carrach gur duine atá ar a bhealach sús an dréimena a bhí in Jim Driscoll. Symudodd Jim Driscoll o'r bythau bocsio yn Ne Cymru, lle roedd glowyr ifanc yn ei wylio ac yn ei herio I fyd hollol wahanol y National Sporting Club yn Llundain. Dyma oedd cylch hollol wahanol I beth oedd Jim wedi profi yn Ne Cymru. Dyma lle roedd dau fyd yn cwrdd, lle roedd y bocsiwr dosbarth gweithio yn cael ei weld ac yn cael ei gymeradwyo gan bobl o ddosbarth cymdeithasol hollol wahanol. Roedd y National Sporting Club yng Nghalon Covent Garden yn gosod rheolau llym iawn i'r bocswyr a'r aelodau. Byddai'r gornestau yn cymryd lle mewn neuadd llawn mwg ar ôl cinio ffurfiol, gyda hyd at 1,300 o ddynion. Byddai'r bocsio yn digwydd mewn tawelwch llwyr. Dim gweiddi, cymeradwyo, na siarad yn ystod yr ornest. Yn raddol, datblygodd y clwb preifat draddodiad gwych o chwarae teg i'r gamp. Mae bechgyn o'r dosbarth gweithiol oedd yn gwneud yr ymlydd, roedd I cefnogwyr nhw a rhaid ni oedd I noddi nhw yn dod o'r dosbarth tiriog, y dosbarth uwch, yn arglwyddi ac rhaid ni oedd yn perchen ar deitlau crand. Wedi gyfa, maen nhw'n betio arnyn nhw, maen nhw'n hyrwyddo I gyrfaoedd nhw oherwydd bydden nhw'n mynd I wneud arian hefyd allan o'i gyrfaoedd nhw. Felly mae'r cyswll rhwng y dosbarth bonedd a'r dosbarth gweithiol ddim yn cael ei dorri yn hytrach mae'n cael ei gryfhau. Ac bydd Jim Driscoll yn dod yn ffefryn yn beth nhw'n galw'r NSC, y National Sporting Club. Sef, defnyddio'r ymadrodd Saesneg, the Temple of the Fancy. A dyna oedd y dynion cran cyfoethog yn ei siwtiau D a'i Dickie Bowes a'i crycsasau gwyn ac yn y blaen. Dim yn ywod yn y hollol wrwaidd, ond yn edrych ar fechgyn o'r dosbarth gweithiol yn dyfyna ac yn ymladd am deitlau, Prydeinig neu fyd. Ac roedd Jim Driscoll yn mwynhau, fel bydde unrhyw un I ystyried I gefndir, tlawd I nod, oedd e'n mwynhau y sylw a'r goleuni llachar oedd yn gysylltiedig â'r math mawr fyd. Ond tu ôl i'r goleadau llachar, roedd byd llawer tywyllach gamblo. Yn ystod I brentisiaeth yn y ffeiriau teithiol, magodd Driscoll flas am fetio fyddai'n para gydag weddill I os. Betio ar bob math o chwaraeon, yn enwedig ar y ceffylau. Fe enillodd Jim weithiau cannoedd o bunnoedd, weithiau miloedd o bunnoedd am ornest arbennig. Ond fe ddaeth fyth yn ddyn cyfoethog, ac hynny oherwydd I gamblo. Roedd gamblo yn rhan anatod o focsio yn y cyfnod. Roedd gamblo yn rhan anatod o fywyd hamdden dynion gweithiol y cyfnod yn ogystal. Pan briododd Driscoll I dydd Wiltshire ym 1917, cafodd I dynnu yn ddyfnach i'r byd rasio cyffylau. Roedd I dad yng nghyfraith Bob, oedd yn lanlod ar nifer o dyfarndau Caerdydd, yn berchen ar rai o gyffylau trotian gorau'r wlad. Roedd Jim Driscoll wedi cwffio I ffordd mas o tlodi Iwerddon fach. Ond parodd yr ardal yn agos at I galon.
Mae nifer o straeon am ei heilioni, a defnyddiodd lawer o enillion I wella bywydau'r rhai o'i gwmpas. Neb yn fwy na lleianod a phlant am ddifad Nazareth House yng Nghaerdydd. Oedd e'n bwysig iddo fe fel person I helpu y bobl o'i gymuned. Mae storied I ri am fod e'n prynu sgidiau i'r plant yr ardal, prynu cig, amser nadolig I bobl. Felly, oedd e'n defnyddio'r arian enillodd yn y sgwâr I helpu newid y bywyd oedd y bobl ma'n cael. Felly, oedd y cymuned yn agos iddi gael ond reit trwy fywyd. A'r disgrifiad gorau allai feddwl am yw taw wir brenin I filltir sgwâr oedd Jim Driscoll. Roedd e hefyd yn dechrau dod yn frenin y sgwâr bocsio. Y Mai 1916, wynebodd e bencampwr pwysau bantam y byd, Joe Bowker, un o focswyr gorau I oes. Driscoll enillodd ar bwyntiau, ac mewn ail ornest y flwyddyn wedyn, trechodd e Bowker eto mewn gornest 17 rownd a'i goroni'n bencampwr pwysau plu Pryden. Ac yn sy'n hwg sé fwys na dini môr le rá, agus dy réir y céile falig sé na tidigil, cref na Bretagne I dosag baire, an sy'n cref yn cólachis, agus an sy'n cref na Europa. Agus sy'n an sais airacht y dag sy'n I iig, agus fi an y fasar agus an y chael agus an sy'n cwgyd sé America, mar boléir gur bei sin an dine a bar sa Breton fór in sy'n bach yn arde sin. Ar ôl curo pob gwrthwynebydd roddodd y National Sporting Club o'i flan, hwyliodd I seren ddisgleiriaf I America, lle roedd sawl Cymro cyn ac ar ôl Driscoll wedi gwneud I marc. A roedd yna feddwl uchel I focswyr o Gymru, a o'r cymoedd, mewn gwirionedd, roedd yna 2 Gymro wedi mynd lawr gyda'r Titanic yn 1912. Oedd nhw'n ar y ffordd I America I ymarfer I crefft. Roedd scouts o America yn dod draw ac chwilio am foes a fydda'n gwneud marc yn America. Ond ar ôl iddo gyrraedd a dechrau ymladd rhai gornestau, fe gawson nhw I syfrdanu yn credu gan lefel I sgil a'i ddoniau. Ath I America ddiwedd 1918. Roedd y straeon am I ddawn ragorol yn y sgwâr wedi mynd o'i flan. Jim Driscoll oedd un o bencampwyr yr arddull glasurol Brydeinig o focsio ac ath ati I guro'r gorau oedd gan America i'w cynnig. Roedden nhw methu gosod dwrn arno. Fe ddatblygodd Jim Driscoll arddull o ymladd oedd yn cael ei ddisgrifio ar y pryd fel ymladd gwyddonol, neu focsio gwyddonol. Oedd hyn yn pwysleisio'r ffaith bod e'n symud yn gyflym, cadw I ffwrdd o gael ei fwrw, ac fe dyfodd rhyw fath o enw o'i gwmpas o fod yn ddyn cŵl oeraidd bron pan oedd e'n ymladd. Technically, he was superb. His left jab was phenomenal. For me, the left jab is the best punch in the box. Best punch in boxing. You know, it's probably undervalued, but when done right, and when done correctly the way Driscoll did it, and with the power that he did with it, and the damage that he achieved to inflict on his opponents was, just with a left jab, was incredible. Driscoll was a boxer before his time. He changed the whole image of the game because he put a lot of thought into it. He used his feet well. He wasn't a head-on boxer. You know, I'm sure if he wanted to, he's a tough enough man to do that. But he was an intelligent man. He was a thinking man's fighter, and it's important that you keep your cool. Don't get flustered. And I think that is something that's bred into you over all the years that you're in the game. And stay calm in what sometimes can be difficult situations when you're on the wrong end of it. Agus mar sin muna raibh stíl amháin ó stratéis amháin ag obair, bhí sé ábalta ahrú, mar bhí cloigeann ag obair comá leis lena lámha. Agus dá bhrí sin bhí sé ar a comport sa chró. Agus sin bua an a bhór, mar nuair a bhíon duine faoi strus, caitheann sé builí fiáine, agus bíonn sé oscailte do bhuilí díreach arás. Agus dá bhrí sin an buntáiste mór a bhain le Jim tuis an
cwlra fi ege ins na tridyn ni syfratan fiog ag yn tws. O Efrog Newydd i Boston a Philadelphia, roedd yr Americanwyr wedi cymryd at Jim. Nath ei hyd yn oed lwyddo i ennill parch y newyddiadurwyr, oedd fel arfer a dim llawer i'w ddweud wrth y bocswyr o Bryden. Hwyliodd drwy'r gornestau cyn cyrraedd ei chafbwynt i daith yn Chwefror 1919. Roedd wedi ennill yr hawl i ymladd yn erbyn pencampwr pwysau plu'r byd, Abe Attell, oedd wedi amddiffyn y teitl fwy nag unwaith. Roedd Attell yn rhan o fyd tywyll y maffia, a byddai'n cael ei gysylltu maes o law a rhai o scandals gamblo mwyaf hanes. Roedd yr ornest hon yn dilyn rheolau bocsio America, rheolau fyddai'n ffafrio'r clatwr cryfa. Roedden nhw'n ymladd dan amodau fel nhw'n galw yn ddim dyfarniad. Hynny yw, os nag oeddech chi yn bwrw eich gwrthwynebydd allan, neu ni stopio fe rhywfodd, trwy falle, anaf ni ei lygaid neu beth bynnag, bysa'r teitl yn aros gyda'r amddiffynydd. Nawr, mae Attell yn ymladd Driscoll dan yr amodau hynny, a doedd Driscoll ddim yn ddynodwr, ddim yn ddyrnwr mawr, ddim yn clatwr trwm. Ond yn amlwg mae fe'n curo Attell, ond ddim yn ddigon i fwrw mas. Felly fe arhosodd y teitl gydag Attell. Fod y teitl yn swyddogol o leia wedi aros gydag Attell, roedd Driscoll wedi ennill 7 allan o'r 10 rownd gyda 2 rownd gyfartal. Yn y cyfnod dim dyfarniad yn America, y newyddiadurwyr o gwmpas y sgwâr fyddai'n penderfynu ar yr enillydd. Ar noson honno, ro'n nhw'n unfrydol i barn mai Driscoll oedd y pencampwr. A chyhoeddodd y newyddiadurwr a'r cyn-sheriff Bat Masterson oedd yn farsial Dodge City a chyndirprwy'r enwog Wyatt Earp i'r dorf, os gofynir i mi ddisgrifio perfformiad Jim Driscoll heno, bydden ni'n ei alwen peerless, heb i ail. Felly, cyflwynaf i chi Peerless Jim Driscoll. Ac ath y lle yn wyllt. Glynodd yr enw a ganwyd arwr a dath Jim yn enwog drwy America. Oedd wedi creu argraff mawr ar Nat Fleischer, enghraifft, golygydd cynta cylchgrawn y ring. A oedd Fleischer wedi gweld nifer o'r Cymru dros y blynyddoedd yn parchu nhw'n fawr iawn, parchu sgiliau, parchu dewrder y boes yma. A oedd yn un mawr am wneud rester o'r 10 gorau mewn pob adran pwysau. Nawr, ymlaeth bocswyr plu y featherweights, Jim Driscoll yn yr ail safle. Felly, allan ni fod yn siŵr oedd Driscoll yn arbennig o dda i cyrraedd y safle yna yn barn Nat Fleischer. Yn dilyn y dim difarniad, fe gafodd Jim y cynnig i ymladd unwaith eto yn erbyn Abe Attell ar gyfer pencampwriaeth y byd. Ond fe wrthododd hynny mwyn dychwelyd i ymladd ornest elusennol ar gyfer plant andddifad Nazareth House yn sefydliad Catholig yng Nghaerdydd. Ac felly fe dyfodd y chwedloniaeth o gwmpas Jim Driscoll bod wedi rhoi i ymlyniad at i ffydd Catholig ac at i ddinas enedigol o flaen i lwyddiant fel bocsiwr rhyngwladol. Ac yn sicr oedd hynny'n un o'r rhesymau pam oedd pobl Cymru yn ei garu. Roedd y digwyddiad yn llwyddiant ysgubol a chodwyd swm o 6,000 o bunnau, 750,000 yn arian heddi. Drwy wrthod galwad Abe Attell am ail ornest, trodd Jim i gefn ar gyfle gorau erfa i ennill teitl pwysau plu'r byd, a'r cyfoeth, a'r enwogrwydd a fyddai wedi dod gyda hynny. Wrth gyrraedd adre o'i daith yn yr Unol Daleithiau, roedd miloedd yno i'w gyfarch ar strydoedd y brifddinas. Bedyddiwyd e'n dywysog Cymru, a chafodd ei gario gan y dorf o'r orsaf i'w gartre yn Ellen Street. Daeth Jim Driscoll yn enwog mewn cyfnod pan oedd y sinema ar ei fyny, ac mae ei gampau wedi cadw mewn darnau ffilm prin.
I genhedlaeth oedd y pencampwyr chwaraeon cyntaf i'w ffilmio a'i harddangos ar sgriniau ledled Pryden, a'i troi'n ser. Roedd un agwedd arbennig arall am Jim Driscoll. Pan oedd e mewn gornest, roedd e'n gwisgo menig, sgidiau, ac wedyn trowsus byr iawn. Ac oedd hynny yn golygu bod ei gorff yn weladwy mewn cymdeithas lle nad oedd cyrff yn cael ei gweld o gwbl. Roedd chwaraewyr rygbi enghraifft bron yn cuddio pob darn o groen wrth iddyn nhw chwarae, ac felly roedd ymddangosiad Jim Driscoll ar y sgrin gyda llawer o groen yn cael ei weld yn ysgytwol. O ganlyniad, ni welwyd corff mor noeth a chorff Jim Driscoll erioed cyn hynny mewn hanes. Ym 1919, cyflwynwyd y National Sporting Club Challenge Belt, a fyddai'n cael ei adnabod ym mewn amser fel Gregis Lonsdale. A Jim Driscoll oedd yr enillydd cyntaf un yn y pwysau plu pan gurodd Seaman Hayes ym 1910. Tom Thomas enillodd yn y pwysau canol a Freddie Welsh yn y pwysau ysgafn. Dyma oes air bocsio yng Nghymru ac roedd y wasg yn ymhyfrydu yn ei llwyddiant. Roedd Freddie Welsh o Bontypridd wedi treulio'r rhan fwyaf o'i yrfa yn ymladd yn America, gyda'i arddull Americanedd ymysodol a chorfforol. Ym 1910, cytunodd Driscoll i wynebu gyd-Gymro yn y sgwâr. Mewn gornest hir ddisgwyliedig, daeth 2 ddiwylliant, 2 arddull gwbl wahanol a 2 o gewri'r byd bocsio ben a'i gilydd. Byddai'n ornest ffrwydrol. Yn y cyfnod yn arwain i fyny at yr ornest, mi roedd y wasg yn hypio'r digwyddiad, yn pwysleisio'r gelyniaeth rhwng 2 focsiwr oedd mewn gwirionedd ar y cychwyn o leiaf yn ffrindiau. Nawr, roedd y ddau, tua'r un pwysau, ond yn reit gyfeillgar a'i gilydd, a mae yna ffotograffau ohonyn nhw'n mwynhau cwmni ei gilydd. Ond mae'r wasg yn mynd ati i gorddi a chrafu a ffeindio rhyw reswm dros unyn teimlad drwg, gwaed drwg rhyngddyn nhw. Yn lle'r wledd ddisgwyliedig, roedd arddull wahanol y ddau yn rwystredigaeth iddyn nhw ac i'r dorf. Cafodd Driscoll mor cyfle i arddangos i grefft gwych oherwydd tactegau brwnt anghyfreithlon Freddie Welsh. Bydde fe'n pwnio'r arenau, bydde'n rwbio i ben fewn i wynebu wrth wynebydd, bydde fe'n dal, bydde fe'n defnyddio i benelyn ac yn edrych. Oedd Jim Driscoll yn flin nad oedd y dyfarnwr nad oedd rhoi rybydd i Freddie Welsh bod yn ymddwyn yn anheg, ond doedd y Bettinson oedd yn y ref, nid yn gwneud dim byd ynglyn â hwn. Ac ar ôl 10 rownd, mae Jim Driscoll jyst colli limpyn yn gyfan gwbl. Ffrwydrodd Driscoll a rhoi clatchen i Welsh o dan i gyda'i ben. Doedd gan y dyfarnwr Peggy Bettinson ddim dewis, ond i ddiarddel Driscoll a datgan Freddie Welsh yn enillydd. Beth oedd wedyn oedd ffrwgwd fawr rhwng y Cymru a'r Gwyddelod a barodd tan yr oriau man. A nid yna'i diweddu, mae yna ymladd wedyn y ring, mae'r cefnogwyr yn ymladd ymlaeth i gilydd, a mae'r rheini oedd yn aelodau o'r seconds ac yn y blaen. Maen nhw'n ymladd ar stydoedd Caerdydd y diwrnod wedyn hyd yn oed, pan oedden nhw ar draws un yn y stydoedd. Felly oedd fe ddatblygodd hi fod rhyw fath o rhyw danchwa ymhlith y bocswyr a'r cefnogwyr. Ac nid oedd ysbryd yn y dolyg i weld yn amlwg iawn ar rhagfyr yr ugeinfed, dyddiad y ffait yn 1910. Plediodd Driscoll am ornest arall, ond nôl i America ath Freddie Welsh i hawlio pencampwriaeth pwysau ysgafn y byd. Dros y blynyddoedd nesaf byddai'n ymladd 2 gornest broffesiynol arall ac yn treulio'i amser sbar yn sgrifennu cyfres o lawlyfrau bocsio. Cymaint oedd y galw, ro'n nhw'n dal mewn print ddegawdau ar ôl i farwolaeth. Un nodwedd o Jim Driscoll oedd y ffaith i fod yn wladgarwr Prydeinig pibr. Ac felly ym 1914 pan dorodd y rhyfel allan, fe benderfynodd ymuno ar fyddin fel llawer o ddynion ifanc eraill. Ond oedd ei gyfraniad i'r ymdrech rhyfel braidd yn wahanol
i'r rheliw, oherwydd I swyddau yn ystod y rhyfel oedd fel rheolwr tîm bocsio'r fyddin, yn mynd o gwmpas Gogledd Ffrainc, diddannu'r milwyr yn ei hamser sbar. Defnyddiodd ei brofiad a'i wybodaeth I hyfforddi I gyd-filwyr. Roedd Sergeant Driscoll yn aelod o Gatrawd Cymreig y Cyffylau. Roedd ganddyn nhw enw da fel bocswyr o safon ac enillon nhw nifer o deitlau a medalau. Ond roedd y galw arno I hyfforddi a pherfformio canodd o arddangosfeydd bocsio ar hyd y ffrynt gorllewinol yn effeithio ar ei iechyd. Erbyn diwedd y rhyfel, roedd cyfnod euraidd Driscoll fel bocsiwr wedi dod I ben. Iddo ennill ffortiwn yn y sgwâr, fe gollodd yr rhan fwyaf ohono yn gamblo. Ac yntau, erbyn hyn, bron yn 20 oed, sgwn I fyddai'n gallu profi ei hun unwaith eto yn Meistr y Sgwa. Yn ystod chwarter cynta'r 20fed ganrif, cynhyrchodd De Cymru fwy o bencampwyr bocsio nag unrhyw le arall o faint cymharol yn y byd. Dechreuodd y mwyafrif yn y pylle cyn mynd ymlaen I fwrw prentisiaeth yn y ffeiriau teithiol a dod yn bencampwyr y sgwâr. Jim Driscoll oedd y cyntaf mewn llinach hir o focswyr gafodd ei naddu o'r tirlun diwydiannol. Roedd y bocsiwr chwym yr un mor gartrefol yn diddannu'r glowyr ac yr oedd o flaen y buddigions mwyaf. Bellach yn 39 mlwydd oed, roedd ei iechyd yn dirywio, ond roedd ei heb golli ei allu I ddeni'r torfeydd. I can understand why boxers who retire eventually come back. You know, even after it's long past their sell-by date, I can understand that. 6 months later, they get the urge to go back in, and that's a problem. You can't replace that feeling. Like that moment you're standing behind a curtain and you're about to walk out and do battle in front of 10, 12, 15,000 people. That moment when you're thinking about what you've done and what you're about to do, nothing beats that, nothing. Ar ôl 6 mlynedd mas o'r sgwâr, roedd gwrthwynebydd nesa Driscoll hefyd wedi gweld ei ddyddiau gorau. Roedd Pedle Palmer o'r East End yn Llundain 4 blynedd yn hŷn na fe, ac wedi treulio'r 5 mlynedd ddiwetha yn y carchar am ddinladdiad. Doedd hi'n fawr o ornest yn y diwedd, gyda Palmer yn cael ei lorio yn y bedwaredd rownd. 2 fis wedyn, ddath Jim wyneb yn wyneb ag un llawer cryfach nag e. Hanner I oedran, roedd Francis Rossi yn fab I dilynor o'r Eidal ac yn lôr caled o Bontypridd, a chafodd y frwydr sylw mawr yn y wasg. Ar ôl 20 rownd anodd, cyfartal oedd hi, a Driscoll yn ennill gwobr gwerth 100,000 o bunnau yn arian heddi. A iechyd yn gweithygu, ar yr 20fed o Hydre 1919, temtiwyd Driscoll unwaith eto yn ôl i'r sgwâr. Roedd ei wrthwynebydd Ffrengig, Charles Ledoux, yn un o focswyr mwyaf peryglus y byd, ond roedd Driscoll yn benderfynol o beidio colli un cyfle arall am wobr ariannol fawr. Yn yr ornest honno, roedd Jim oedd yn tynnu mlaen bellach fel bocsiwr proffesiynol yn gwynebu dyn ifanc, dyn oedd llawer mwy ffit nag e. Ac yn wir pan ymddangosodd Jim y diwrnod hwnnw, fe gafodd pobl I syfrdanu oherwydd oedd e'n edrych yn welw, oedd e'n edrych yn wan, ac nid dyn ffit mohono fe. Roedd Jim yn dechrau dangos arwyddion o TB, clefyd oedd yn rhemp yn y cyfnod. Roedd yn cael ei alw'n glefyd y Gwyddelod ac yn gyffredin ymysg y cymunedau trefol tlawd. Mi fydde ymladd yn erbyn dyn oedd yn ifancach, yn fwy ffit, tra'n dioddef o'r clefyd hwn yn anoeth a dweud y lleia, ac eto fe arwyd Jim ymlaen gan y chwant I ennill arian. Gwrthododd tîm Ledoux gais Driscoll am ornest 15 rownd yn hytrach na'r 20. Pwysodd y Ffrancwyr yn fwriadol am yr ornest hirach mwyn manteisio ar oedran a chyflwr iechyd bregus I gwrthwynebydd.
Nawr, mae Charles Dw yn 6 modfedd yn fyrach na Driscoll, ond yr oedd yn 12 mlynedd yn iau, a dyna oedd y ffactor fwyaf pwysig. Maen nhw'n ymladd am 4 rownd ar 10, a doedd Ledw ddim yn gallu gwneud dim byd yn erbyn Driscoll. Driscoll yn dangos ei holl arfogaeth o'i ddoniau a'i grefftau ac wedi meistroli'r ffait yn gyfan gwbl. Cafodd yr ornest i disgrifio fel yr arddangosfa orau erioed o focsio clasurol. Trawodd Driscoll Ledw yn ddi-baid, gan ddawnsio gwmpas y sgwâr, yn ysgoi ac yn dwcio ac yn cadarnhau unwaith eto nad oedd e wedi colli ddawn. Ar ddiwedd yr 8fed rownd, cymaint oedd meistrolaeth Driscoll o'r ffait. Mae'r gynulleidfa yn ei gymrydwyo fe. Ac mae hyd yn oed Charles Ledw i wrthwynebydd yn ymuno yn y gymrydwyeth pan oedd Driscoll mynd nôl i'w gornel. Roedd yn frwydr hollol unochrog. Doedd y Ffrancwr ddim yn yr un cae â Driscoll, a lloriodd Driscoll i wrthwynebydd iau yn y 4edd rownd ar 10. Am y tro ola, roedd y meistr wrth ei waith. Peta'r ffait wedi bod am 15 rownd, bydde Driscoll wedi ennill, os dim dwywaith. Ond roedd hi'n ffait ac roedd Ledw yn graff iawn wedi sicrhau bod hon yn ffait am 20 rownd, fel oedd ei gael bryd hynny, ac oedd e'n meddwl yn gobeithio bydde i ieuenctid gymharol yn erbyn Driscoll yn talu, ac fe nath hi. Roedd Driscoll bellach wedi blino'n llwyr. Ac mewn anobeth, mae Ledw yn gollwng taranfoll ergyd yn erbyn corff Driscoll sydd yn... Dwi ddim yn ei lorio fe, ond mae fe'n bwrw'r gwynt allan yn gyfan gwbl ac mae fe jyst yn straffaglio nôl i'w gornel. A roedd yn hongi ymlaen, ond erbyn dechrau'r unfed rownd ar 15, a roedd yn ddiamadfeth ar ei draed ac roedd Ledw hyd yn oed yn gas gan un o'r gyffwrdd o fe, gymaint o edmygedd o Driscoll. A dyna oedd diwedd y ffait. Ond roedd pobl wedi syni at ymddangosiad Driscoll. I ffordd roedd yn edrych. O'n nhw'n cofio fe'r cyfnod cyn yr ryfel yn lan ac yn dal ac yn llawn urddas. Ond nawr mae e'n fisgrell, mae e'n hen, mae e wedi gwywo, does dim danedd ganddo fe, mae wall wedi llwydo. Cyn mynd adre i Ffrainc, danfonodd Ledw bapur 5 punt i Driscoll gyda'r neges i tŷ y rhyfeddol Jim Driscoll a gollodd gan dy fod yn 20 mlwydd ddod. Drwy os, bydde Ledw yn siarad yn annwyl am Driscoll. Camodd Driscoll mas o'r sgwâr y noson honno am y tro ola ar ôl sicrhau i le ymysg arwyr y byd bocsio. Ath nôl i Iwerddon fach i redeg tafarn y Duke of Edinburgh gyda'i wraig Edith, gan barhau gyda'i waith elusennol a'r gamblo tan ddiwedd i os. Ar y 10fed ar 20 o Ionawr 1925, bu farw Jim Driscoll o pneumonia yn y dafarn ar gornel Ellen Street, y stryd lle cafodd ei fagu. Mae'r pennawd yn y cylchgrawn bocsio cenedlaethol yn cyhoeddi'n syml. Mae'r brenin wedi marw. Bu farw fel ei eni yn dlawd ac ynte ond yn 44. Mae'r amgylchiadau oedd o gwmpas angladd Jim Driscoll yn 1925 yn dangos fel yr oedd pethau wedi newid yn reit syfrdanol yn ystod dim ond y 20 mlynedd a 5 roedd e wedi byw. Pan anededd wedi cael ei eni fewn i gyflwr o pan oedd na amheuaeth ynglyn â bocsio fel camp. Erbyn i Driscoll farw, a roedd bocsio wedi dod allan o'r cosgodion mewn ffordd. A hefyd y syniad bod y gwyddelod nawr gellu derbyn nhw fewn i gymdeithas. Llenwodd 100,000 o larwyr y strydoedd i ffarweliog e. Ymlwybrodd ar yr ymdaith angladdol am 2 filltir drwy strydodd Caerdydd i fynwent Cyteis. Gorchuddiwyd i arch a baner yr undeb a'i dywys gan ail fataliwn y Gatrawd Gymreig. Dyma'r angladd fwyaf roedd Cymru wedi'i gweld eriod.
Roedd yn arwydd o'r parch mawr tuag at y pencampwr o dras Gwyddelig gafodd ei gofleidio gan Gymru gyfan. Bachgen o gefndir tlawd, a ddath yn un o gewri'r byd bocsio proffesiynol. Again, it's a strange one. Like myself and Driscoll were so alike, even though we're generations apart, both in style, in support, and I think in how we kind of related to the people of our country. I think Driscoll had the same feeling and the same pride in what he did. And that's what it is, it's pride to get to do what you do, but to do it for somebody back home. See the people support me. And it's never just you, it's always we. You know, and it's always, like, they're as big a part of it as anybody. Because without them, and without a fan base and without people supporting you, like, nothing is possible. Nothing. Yn ystod ei oes, pontiodd Jim Driscoll sawl cymuned wahanol, o blant ymddifad Nazareth House i fyd gwir bonheddig yn National Sporting Club yn Llundain. Roedd Jim yn seren fyd enwog, ond hefyd yn arwr lleol nath fyth anghofio i'w wreiddiau. Roedd ei garreg fedd yn rhodd gan leianod Nazareth House sy'n dal i gofio amdano, ac mae ei lun yn hongian wrth fynedfa'r cartref. Roedd gornith Jim, Kitty Flynn, yn rhedeg tafarn y Royal Oak yng Nghaerdydd a ddath yn fan pwysig i gadw'r cof am Driscoll yn fyw. Roedd tytci Kitty wedi helpu i fagu Jim, ac mae'n cofio'i atgofion melys ohono. Lovely hair, all a bit like black curls, yeah, he did. His hair was lovely. Seeing him from pictures, but he was handsome. And he had a lovely way about him always. Yeah. I never forgot his roots. No, he was brilliant. Oh, and they loved him. And he loved them. And of course to us then, he was like a god. Wy'n siŵr bydd y traddodiad yn parhau. Enghraifft, mae Jim's hyd a lled y cymoedd. Mae'r bobl ifanc yma yn cael ei ysbrydoli gan y pengampwyr ni nawr, bobl fel Lee Selby, jyst wedi ennill pengampwriaeth y byd, rai blynyddoedd yn ôl, Nathan Cleverly, Joe Calzaghe. Mae'r bobl yma wedi cyfrannu'n fawr iawn, ond pryd mae bobl ifanc yn gweld hyn yn digwydd, maen nhw'n meddwl, mae cyfle yna i fi lwyddo hefyd. Sport, whether you're a supporter, whether you watch it on the TV, it's a massive part of our life, and we need leaders. And I think if you want to use Driscoll as a lead, I think you couldn't get a finer person. Mae Jim Driscoll yn rhyfedd iawn am ei nad oedd yn bencampwr byd, enillodd y byth mor teitl, ond cafodd ei gydnabod fel yn sicr ymhlith i gyd Gymru, ac yn credu bod ei leoliadau i safle fe yn hollol ddiogel hyd yn oed i genedlaethau sydd i ddod.